Agus tha fhios gun robh gàrradh agaibh. Ò, bha, bha. Agus bha beathaichean agaibh. Beathaichean ann, 's gàrradh. Agus an robh sibh fhèin riamh ag obair anns a' ghàrradh? Bha, cuimhne agam. Bleadhadh crodh cuideachd. Sure. Dè bh' ann? Uill, an gàrradh, bha, nach robh sinn ga chur an ceart co-dhiù. Ach thigeadh na puisean a-nuas às na weeds, so sin e, bha driving sinn a-mach squanching. No. Dè bhiodh sibh a' cur? An robh sibh a' volunteering? Cha robh. Ò, bha currain 's turnips. Càl, bha cuimhne agam, bha iad a' cur pàirt de chàl. Mun that. Na rudan sin. Nuair sin an gàrradh mòr, then pumpkins cuideachd, bha iad, bha. Dè mu dheidhinn peasair? Cha robh. Chuir sinn iongantas orm, bha Sally ag innse dhòmhsa nach robh sin, nach gu dearbh. Cha robh. Chuir iad peasair air an cana. Aha. A' chiad triop a dh'fheuch iad. Chan eil cuimhne agam air peasair idir riamh. Agus pònair? Pònair? Bha. Bha sin agaibh? Bha, corn. Dè bh' ann? An corn. Oh, sorry. Ach beans, pònair. Cha robh mòran dhiubh sin ann nas motha. Cha robh. Bìodachan? Bìodachan. Bha sin aca. Bha. Rinn na ròs, sin, a' cur an-diugh, bha iad gan cur. Dè mu dheidhinn uinneanan? Chan eil cuimhne agam air uinneanan idir. Nì. An uair sin bha iad a' cur, dè an t-ainm a th' air, a dhèanamh de fhlùr às. Cruithneachd. Cruithneachd. Bha sin aca. Eòrnach. Aha. Cruithneachd. Bha. An àite a chuimhne, cha robh mi fèin, idir gun robh mi 6, 5 no 6, mo sheanair ga bhualadh agus a' dèanamh flùr às. Yeah. Yeah. Aha. Yeah, 's e obair mhòr a bha sin. Ò, bha, obair mhòr a bh' ann. An tigeadh inneal mun cuairt, inneal bualaidh, no robh e dìreach? Ò, bha muileann bualaidh mun cuairt. Yeah. Ach sin, bha sin son a' choirce. Ò, bha. Yeah. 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 Agus an robh sibh a' dèanamh bonnach air a' choirce? Cha robh, air a' choirce. Dìreach gan toirt dhan a' thaigh. Gan toirt dhan a' thaigh, na beathaichean. Cha robh sibh fhèin ga ithe? Ach, bhiodh sibh a' dèanamh aran coirce 's a leithid sin. Ò, aran coirce, aye. Agus lite? Lite, lite. Sin, is motha de chuimhne agam-sa lite, an uair sin, an e lite, an sgaoileadh roinn. Lite bhuidhe. Bhiodh sibh ga cheannach? Ò, bha lite bhuidhe. Ò, cha robh mise aig mòran dhaoine, lite bhuidhe. Aye, aye. Agus bhiodh iad ga cheannach sin? Bha, bha iad a' ceannach lite bhuidhe. Agus bha rud ann, bonnach. Bonnach buidhe. 'S e, agus chuala mi daoine a' gearan mu dheidhinn sin cuideachd. Faodaidh iad a chumail. Bha math dhut. Ò, bha. Bha, 's iomadh rud a bhios math dhut nach bi math leat. Ach co-dhiù, bha sibh a' bruidhinn air càl. Agus dè an coltas a bhiodh air a' chàl? Air a' chàl? Air an dòigh sa bha, chì thu càl an-diugh. Gheibh thu, gheibh thu diofar càl. Yeah. Gheibh thu feadhainn na duilleagan aca loose. Aye. An e sin an seòrsa a bh' aca-san? 'S e, is bu mhotha. An robh nach bliadhna, mòran bliadhnaichean, 'cause it started to fàs a' chàl. Yeah. You get them. A bha cruinn. A bha cruinn. Yeah, yeah. Cruinn tiugh. Aha. Yeah. Dè an dath a bh' air a' chàl seo? Bha, an dath uain. Bha càl an-diugh, tha e buidhe agus Yeah, yeah, yeah. Yeah. Uaine. Bha siud, bha gu math gorm, uaine. 'S e cèirsle a bhiodh ann, seòrsa dhen chabhail a gheibhear às na stòrsan an-diugh. Ceart. Cèirsle a th' air an-diugh. Ach co-dhiù, is ciamar a bha iad ga bhruich? Uisge. Dìreach ga ghoil. Ga ghoil. Dh'fhaodainn cupa beag de shamhainn san uisge. Yeah. Agus dh'ith sibh fhèin e? Ò, dh'ith. Bha sin agaibh gu tric? Ah, bha gu math tric, all right. Bha na trice na bu thoil leam. Càit am faigheadh iad sìol? Sìol a' chabhail. Bhiodh iad order. Bha stòr ann an Siùdaig. B' fheàrr leam a reic na seeds, agus an uair sin bha stòr eile ann am Port Hastings. Aig Gabh, do remember the store. Which go, tha e, bha cuimhne aice air na bha beò. Bha pàirt a bha reic na thuas, an stuth seo ann. Okay, okay. Yeah. Ach am buntàta, bha sin aca. Bha, well, bha am seed a' bhuntàta ach bho bhliadhna gu bliadhna. Aha. Agus nuair a bhiodh iad a' deisealachadh sin, dè bhiodh iad a' dèanamh am buntàta, gu faighinn deisealachadh a chur? Ò, bhiodh iad am buntàta, bhiodh iad, well, cha robh iad ga ghlanadh idir. Agus an uair sin san tillers, spuds na sùilean, right, agus às am buntàta. Ach nuair a bhiodh iad gan gearradh, dè bhiodh aca leis sin? Ò, just ga sgealbadh, no? Ga sgealbadh. Sin. Yeah. Dh'fheumadh tu sùil no dhà fhàgail-sa. Ga sgealbadh. Tha cuimhne agam fhìn, sinn fhìn a bhith a' dèanamh sin. Ò, bha. Nuair a bha mise beag.